Akhira kata giri pun aniat kaangkui matena panglima. Kata giri keluar situng todi keni sesia pagi kaangkui deku matenah panglima. Singkat cerita eka dekung ketika bedeh acara neng markaseh para pendekar samurai. Ejia kata giri ampun nyiapaki rencana kaangkui mateen de panglima. Kata giri nyendemin panglima dari situng kamar. Ketika panglima jiah lebet yadeng kamar jiah, kata giri pun keluar ben peapeh abri hormat. Sampai akhir ketika panglima lengah langsung coco ben kata giri. Panglima pun robu ben langsung mate seketika. Saampona mateen panglima kata giri pun entar de Kobura Hazama. Ben nyabe todi jia pas tese Kobura Hazama. Akhirnya kata giri pun motosaki pensiun dari dunia pendekar samurai. Amarga dunia pendekar samurai ria tak sesuai kalaban prinsip-prinsip kata giri. Ben akhirnya film pun tamat.